ꯆꯞꯄꯨꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯕꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯔꯅꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯎꯟ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ MP ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯛꯑꯃꯒꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯣꯟꯐꯔꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩ on behalf of the MP ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯍꯧꯖꯒꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯍꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ PR ꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯥꯅꯦꯠꯇꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ PIL ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯄꯤꯄꯜꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯝꯗꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯔꯅꯦꯠ ꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯝꯕꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ इनकरेज तौर थाबीरगदी एज ए प्रेसिडेंट अमोइना हाइता इनिशिएटिव खै लौबीबा हाइतारेको अमाइगा तौरगदी अखोइसु कदंग हाइबदी नॉर्मल मीडिया खै खै खांने अदुगा अखोइ लर्नेट सिंगना मदु इनिशिएटिव लौबी तादे अखोइसु लेरा थम्स अप एना हाइ आई तौ तौबेकने खले मथंग प्रेसिडेंट ओइन पाइबीरनेको अतोप कनाम तौरगा फारा पुन तौबे हाइबनिदा एनीवे मदु पोतुम लेरे अदुगा हुजि क्वेश्चन दुदा प्रेसिडेंट रूल की मतंग सिदी कनोने अखोइगी ICU दा लेरे मतुंग दा अखोइगी थोलकपा कनोने अखोइगी कंडीशन अमने अदु MLA सिंगी मतंग दा हंगु ताइदिंग सा कनोन जो हाइबिग्रे जाम चुमना हाइबिग्रे कदौ लेरिगे हाइबदुने कदौ लेरिगे हाइबसे मणिपुर दा लेरिबसे मेजॉरिटी से BJP ना मेजॉरिटी ने नॉट अ कोalition गवर्नमेंट अदुना ऑनेस्टी कनादनो हाइबा कांदा अखोइगी BJP पाइबिरिबा अखोइगी MLA मैम मोई लेबरीबा वर्कर सिंह मोई नुसीजब मीसिंग होय अखोइ BJP गिदा कैसु अगेंस्ट लेबर वाद नतेको आइना हाइजनिंगिसना BJP दा यावरिबा मीसिंग अदि मोइदा कैन तोरिबा तोंगिबा मीसिंग लेना सि मैम सिगी वारि ने वैना हाइजरिजना अखोइगी जर्नलिस्ट अमगी ड्यूटी एज ए जर्नलिस्ट अखोइदी मोदी मुरे ngodi ngore haibagi kenosne akoina legidose aduna manipur gi media khoi ju soma myam lerangani adubu khoi ju phangniba tolok mata jiga khoi toy thabok si hayu ta gadi khoi gi manipur gi media thabok toy pe sino myam ju tasengna ha kan jida yamna appreciate towa amadi dakar wai bra ne khale khoi gi asoi myam su lerangani adu चुमे अदुना मसिगी लास्ट लाक्तो इशू सिदि कैनो है कांसिदा खोइगी BJP की माना पावर पायरनी सेंटर दसु पायरनी स्टेट दसु पायरनी अदु ओइतागदि करी मरम गी नो हाइबने वाइ अदुना ngsai हाइबिग्रे अखोइगी मोइदि हंदक अखोइ म्याम चला कांसिदा हंगुनी खोलनि हाना युम कना चंगना थुगायबा कोखायबा म्याम तौया तौरबने सिदि अदुना हयेंग सि तांग अखोइ सॉरी 27 की अखोइगी जनरल इलेक्शन सिदा मासिगी केनोमदि लाक्तोदि माले इन खंजब साफु खरम हाइतारेको अदगी सोमदसु पंगन मते पंगन स्नाउ सिंगी वक्फ गी मेनबेंट को सिगी केनोसि यानिंगदे हाइना हाइबगी पोट म्याम सु लेजरे अदुना हंदक से तसेंगना हाइ कानदे BJP की लेयो पार्टी सिगी वनदि मणिपुर सिदा अखोइनसु BJP की मसलोन से फजना उरे अखोइना थागतचरुवा मी ngaतने तसेंगना हाइ कानदे अदु थागतलुर कानसिदा अखोइगी फनाबा तौबिगद्रा हाइबे वाइने अखोइ हाइजे अदु MLA सिंग खदि लोइनमक्ति हाइरोय खरा हाइबसिना हायेंग लंडनजु याबिरंगने कोर्ट की केस तौ पे हेक नुंगाइतबनिनको अखोइगी MLA सिंग मिनिस्टर खरा हाइजबा तारे अदुना मोइगी थबक सिंगसिदि मणिपुर अमदि मागी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी अरे माना पाइब डिपार्टमेंट की मतिक चपचान थबक तौगिब्रा हाइबदि वा फुम म्याम लाय अखोइना उगिबदि मोर ऑफ अखोइगी चिन लई लिप सर्विस हाइजबा तारेको अदुगा प्रैक्टिकल दि क्या तौगिदा वाइ तार अदुगा कोलास थाबसिबु MLA की मथौराने मणिपुर की म्याम खने माइ मथौ सुन नतेबा चिंगेन बबु MLA की मथौरा नते अखोइ स्वाइ अखोइ लेबे मेंटालिटी अमसु लेजे हाइ तार अखोइ कोलास सुम था थमा कान से भोट म्यादा कोलास थाबम ले अखोइगी भोट कोलास की अखोइ भोट की कोलास हाइ तारेको मैम सिदे सो होम टाइप तस नुंगाय अखोइ MLA जाम फारे कोलास थाबिरेदो PW थाबने बदु कोलास बैक कंट्रैक्टर न थाबने बदु डिपार्टमेंट न थायने होय वर्क्स मिनिस्टर न दिले तोंगान बा डिपार्टमेंट सिंग की तोंगान मिनिस्टर लेजे सो मोय म्याम ना अखोइना थागत लिसे अखोइ फजना अखोइ असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की लेबा
lambi thong chakot hanbiu matang sana khoi gi chathung phanganbiu health sector da matik chahanbiu vote maya da law me dama si mam se loi tawdorom ne he ka gi wo di mantri munara kan se dum kam tawre adum lo sangre adu hujit camp post ta game ti yem ne khoi khoi na thagal ru mi sing do freeze da tul thangwe ne no em ta kan lai gon tumin nam ta lai gon adu ta gi khoi di khoi na kubi topi ru kan da thagat khiba mi sing do matik chabra na ta ka chadabra party ma oina mukoi da khoi thajaba thamu se faribra phatabra hujik leiba miyamna adum thamoi da dum aya ma loi decide tong nang mone na khanje aduna ai gi kano losilak pada ain haja doisi 2027 da di hanak election je yam nungai ni nungai do male sida di khoi mayam pesa dum thadan nagani mayam lona ni maji convention ni kasu kai de tong sung the right person haja bata ko khoi gi mi amadi party oigira hujik leiba khoi gi effect yam lakni haibagi kanom di tawjage masi miyam sule khangna bane ko ana mayam gi hero sing dugi performance sing jagre film do tangkai da takre makata film ano ulak to ja sida ta kan di manipur miyam na makoina pirak put decision miyam na pirak put decision do madu do kamai pirak ke tam ti yeng mena se okay ja aktin jo ja akoi ta seng na hujik leidiba central lenga ki kano haitare akoi union home minister pi ki ba directive sing so akoi gi hujik governor na hujik palaga hujik leidiba post seida mana pi ki ba commitment aduga mahang na pi ki ba directive sing du indana leiba sidu masisu thabak oina onthokpa ngamdabagi masigi achoba failure du masu adugi potom chakoi chawna mami tare haitare mangi pot myam akoi gi amuka sum hanna panjarabada akoi gi tarik nifan gi sanap de chathok sin tobai matang gi sekmai khara hen badare chatpa yadana dum post leide haitare ahan bagi ona oja gi su akoi gi kano si magi sincerity amusung commitment towards bringing peace in Manipur haitare masi chathok sin se yahandana di somdana dum chap chana khongthang pulo khataba akoi gi ain gi oiba kanu la khoi kan haraga su kem tabu taba haitare magi sincerity question je kamain thambini swai dadi sincerity se karam kanai go central government kira central government ki sincerity se di tasena hai kan de hojigi hai wasigi issue se akoi gi freedom of movement haitare si ka tana ten thamjage en khanjaba si di letter part am lai akoi gi koi ham ba yeng do si di akoi gi tasena hai kan de manipur da asuk koina irang ma thole se sidai sida hek horpada union gi amit chala ame lama kan sida akoi gi masigi se akoi gi court na loba adugumba hatu ba decision namana thon ba kano ne ngai atra khale ga la ka ne ngai amit chawari ne ko haje sa adu song laktre aduga manipur da asuk kuina akoi gi community ani na sida hana na sunna na kana to kan sida why did the central government remain a mute spectator having kada wogi no ba moina su kuina sangai se moida masigi se themin bagi power later army later matam aham hawrpa kan sida hosu khangbiram ne akhoi gi plane se dum leptana dum parak bane army myam holne tro paramilitary forces myam holne adu eta gadi moida mi su lere infrastructure su lere hana infrastructure su lei makan myam le kari maram gi no akhoi da su kuina wahan gri hai tare hujik su wari wate have what nate adu hujik the question of akhoi gi central government ki da lakta gadi bjp gi lengak se manipur da moni yeng ba mit yeng se kari mit yeng no haven ultimately akhoi hujik le film se di right of way kan te akhoi right of life hai tare ko akhoi gi article 21 yaw bani adu gi kano se mi hing bagi film je akhoi kamai hing doi no have gi wahang ama la bane akhoi kamai to ni hingni kamai to akhoi exist to ni loina fail ore system fail ore democracy gi wahan dok leitre akhoi ne elector mi loi mangre hojik suspended animation da sakre aduga manipur haibal lam se hojik lei se akhoi kano kwai dagi inflation pot se mon tang bagi machine ba lei film sing se ada akhoi da kari kano pipi ge khudong saw pipi ge idp gi damakta pi na haib sing se yorabra taseng na kari film da lady gi have the film ne ar manipur di right away se hoi every indian hai tare ko under the constitution gi makhada article 19 gi makhada koi gi right to free movement anywhere within the country have ne adugi pot da akoi manipur di pa yadre hujik le film sina
adu ita de akoi constitutional right se akoi mang hai bane Manipur di Manipuri singi constitutional right se violate tor hai bane ala akoi se ko la kan nei re kan se khori me la kan se khang mathak ta phamal laga thama kan se sum sahi amane se di akoi tor ri myam dim ti yem ne hujik su adugi issue myam dugi awawa myam se pik thale bane hujik se mi hingbagi mahau le ni hingbagi wan dok su mi le tri hai ta ne ko aduna akoi gi hana di akoi ching jat pa kan sida anywhere akoi nungdang chap pa gera ma chakera wakhan du kasu le tin chale hai ta hujik ti ching manak tang nalak pada humang kang mai phim la swai da bu mu tholok ta na ka ne ko wakhan je aduna right mal le se akoi gi su mat pi re ta seng na kan de cookie sing su lak pa di ya re aduna masi je mutual problem di ore ko nam seng na ha kan de aduna sigi haru kan de akoi gi government central government se Manipur lenga ki di leitre haru su kana re but center gi hujik de film se di akoi hana de hona Manipur je karma mi yenge hai ba se akoi hujik de film se na dum tak ne kai na akoi yamna kano experimental loiba akoi yen ani ka kauna halaga sum nakan da khuba ka khurga pasa thana bi film le ne ko adu gi film de sum oina leibi film toy ultimately handak mayam law kan se pilot kan se parliament ki vote nakshla pa kan se ne akoi gi PR thamai je upai lek ta bi hai tare ko aduna kano ne masi ta sina haru kan di Manipur gi issues na BJP gi India gi lengak pai ba BJP gi Achilles Hill hai ba tare ko ma gi picture pic na you was a yam achaw ting ngam when the euro ne adu gi damu ne address story ji jikta adu address e timely tom ta ga di akoi gi station 9 time steps 9 ne akoi gi leba matang sana akoi gi problem de address to ta ga di loinamak yawo pat ne hojik ti kan tawre ko adu yeng matari kamai to na ngan han talk story Delhi de ko yes akoi gi kan to ka organization ni to kan ji da kyam kamai to ke have du yeng madi type but right of life akoi right of way akoi freedom of expression mayam ne sing loi na mat pi thamam ne hani gi lemi ba akoi BJP government pai bi sing na so koi dum kan to bi me hai tare ko adum cartel to thami me hai tare mi ji pung pha ju pha ba de gi kan to hai tare akoi sa mak sum yaw ne sigi post da ha ta gari a gross violations of human rights di akoi not only right of way ka tante mayam pumba chin men ba adagi intimidate to ba adagi akoi fundamental lo phang thok sing phang da na la ba matam jidam amo ke hana so bo ko om to tho kan se public tham mane haina sumaina ha ma tham ji okay oja thank you so much oja yam phajana phaja point pe ma thambi ai tabu lak chanim oja maroina hai tare huji apoi gi PR da lai taraga su lai de MLA sing sigi question che dum oi hai tare makoi kai daw lai de moi kem ta tawgan hujik lai de se karino makoi na ngai ri se habe posum lai de maroina hai ba ta de koi hujik PR lai ki bani sakar semi ba sakar sigi kai no oi de bani makoi ni moi gi dai ta siam chawi hai tare anu sai matang ki da oja kamai thambi di oja kenone sapudi mane but hojiki hai ba koi lane na hai pot da kitang taung be kano gi MP Bimol gi kano se ma se aha man mitu la ma gana press conference to ga dum chatlam mane ma chatlam chakrani maram de ai akoi bu na phang de hai ja tare ko aduna adugi pot am tang ai on behalf of the MP ai dum di channel kan to hoja ga sinok so ga aduga PR gi kano se amatang hai ninge ai kano da kano da lanet ta ko akoi gi PL tha bai matang sida akoi gi akoi di praja normal people ne akoi pasha ju pai de ko sunga le ba akoi sen athong khang da ba phim da lei ne hojik som da bu ka da bi ga du upai le ta ba phim ne da lanet khoi na akoi amba gi president ko mo bi na ya ra ga di masi gu masi kitang encourage to be kan tha bi ga di as a president mo ina hai ta initiative ko lobi ba hai ta ne ko amai ga to ga di akoi ju kitang hai ba di normal media khoi khoi khang na du ga khoi lanet sing na madu initiative lobi ta de khoi ju le tham sap na hai ai to be kan khale mathang da president no on pai bi ne ko to pa kanam to ga phara pun to we hai ni da anyway madu potum le du ga huji question da president rule gi matang si di kano ne khoi gi ICU da le matung da khoi gi tholak pa kano ne khoi gi condition ne ba adu MLA singi matang da hangu ta ding sa kano so haibigre jam chumna haibigre ke dawle ri ge haibu ne ba ke dawle ri ge haibu se Manipur da le ba se majority se BJP na
majority is not a coalition government. Aduna honesty kanada no have kanda akogi BJP paibiriba akogi MLA mayam amade moigi labiriba workers sing moibu nungsijaba mi sing akoi BJP gida kesu against labor what nate ko aina haijening isna BJP the yauriba mi sing ade moida kantoriba tongiba mi sing leina si mayam sigi wari ne baina haijeri aduna akogi di journalist amagi duty as a journalist akogi di mudi mure ngodi ngore haibagi kenosne ba akoina leidawse aduna Manipur gi media khoi ju soma myam le ramani adu bo khoi ju phang ba tolok mata ji ga khoi toy thabok si ha ta ga di khoi gi Manipur gi media thabok toy pe sino myam ju taseng na kan ji da yamna appreciate to wa mati dakar wai bra ne khale khoi gi asoi myam su le ramani adu chumi aduna masigi last lakto issue di keno no ha kan ji da khoi gi BJP gi mana power pai ni center da su pai ni state da su pai ni adu woi ta ga di kari maram gi no haibne why aduna ngasai haibi gre akoi gi moi di handak akoi myam chatla kan sida hanguni kholni hana yum kana changna thukai ba ko kai ba myam taw ya taw ra bane sida aduna hayeng si tang akoi sorry 27 gi akoi gi general election sida masi gi kenom di lakto di male in kanja safu khara ma haitar ko adagi somna su pangan mate pangan snow singi work for gi menbent ko sigi kano si yaning de haina haibe gi pot me am su lejare aduna handak se taseng ha kan de BJP gi leyo party sigi wona de Manipur sta akoina su BJP gi masalon se phajana ure akoina thagat charu mi nga tani taseng ha kan de adu thagat lura kan sida akoi phana ba tobi gedra haibe boy ne khoi haije adu MLA sing khadi loinak ti hire khara haibes na hayeng lanen ju yabirang ngone court ki case to pe hek nungai tabne ko khoi gi MLA sing minister khara haije bata aduna moi gi thabak sing sidi Manipur amadi magi assembly constituency ari mana private department gi matik chap chan thok to gi bra haibadi wa fum mam lai akhoi na ugi budadi more of akhoi gi chin lai lip service haije bata ko aduga practical ri kya to with the waiter aduga kolas thaw ji bu MLA ma thawra ne Manipur gi myam khane mai ma thaw sunan te ba jingen ba bu MLA gi ma thawra natte akhoi swai de akhoi le mentality am su le ji ha ta da khoi kolas sum tha sum tha dan thama kan se vote me da kolas thawam le akhoi gi vote kolas ki akhoi vote ki kolas ha ta re ko mai am ji de so ho ma ta tas nungai re akhoi MLA jam phare kolas tha bi le do PW thaw ne bu kolas back contractor ma thaw ne bu do department ma thai ne khoi works minister nan de le tongan ba department sing ki tongan ba minister le je ne so moi myam na akhoi na thagat li se akhoi phajina akhoi assembly constituency gi leiba lambi thong chakot an biu matang sana akhoi gi chakthung phangan biu health sector da matik chahan biu vote me da di law me dama si myam se loin taw dorom ne na heka gi wo di mantri munara kan se dum kam taw re adum lo sang re adu hujit camp post ara game ti yem ne khoi akhoi na thagal ru mi sing do please that will tham ne no em ta kan lai gon tumin nam ta lai gon adu ta gi akhoi di khal akhoi na kubi topi rakan da thagat khiba mi sing do matik chabra na ta ka chadabra party ma oina mukoi da khoin thajaba thamu bose pharibra phatabra hujik leiba miyamna adum thamoi da dum aya ma loi decide tongna ngone na khanje aduna ai keno losilak pada ain haja doisidi 2027 da di hanak election je yam nungai do male sidadi khoi mayam pesa dum thadan nagani mayam lona ni maji convention ni kasu kai de tong sung the right person haja bata ko khoi gi mi amadi party oigira hujik leiba khoi gi effect yam lakni haibagi kenom di tawjage masi miyam sule khangna bane ko ana mayam gi hero sing dugi performance sing jagre film do tangkai da tatkre makhata film ano ulak to ja sida ta kan di Manipur miyam na makoina pirak decision miyam na pirak decision do madu do kamain pirak ke tam ti yeng mena se okay ja 2027 gi khoi gi jana election study madre to da mayam na makoi gi mandate to haiba tare masi kar maina pirak pon haiba do madu khoi na minersi haibani so gi sangthro matam se tawra iba khoi gi thabak thoram mayam se gi yeng kan da kai lepak pon haiba do madu potu gi khoi yeng sai ma form do lai re duga che jata laksan bi che as a journalist wadi kari meeting lai bi sai guys see
issue lo le ni in everywhere ko lo le ni aduga every organization is lo issue le ngone adu yam ngai jo ma ding si khoi lan le na khoi gi mi topi ro khoi smile to na ready to help sa so lo free pro bono hai sim de khoi gi masi gi media gi thong gi da yam phai ke no yam mi yam thok chak pi san sam ju pi na adu mu ke no ne khoi gi mamang da ai sum theng hau kan da amit chano khoi gi hai ba da masi je court ki just amana yam hatu lo gi ba decision min hai sida di high court ki keno se khoi gi prestige hai tare ko judiciary gi keepers of the constitution high court ai ji lo re bani yara bani dum mani lam ji gi na tra ko sideng wang ma leite adu matam du da yam ai ji gi da hai tare keno khoi manipur gi keno ne khoi leiba mini na ami sana laga noi manipur gi justice am na hatu na low decision nam he's on record khoi bu tawe adu kan da su kitang di hak le na ko smain toy pot tu hin yang do khong do le na phong do pa ya bai pot am possibility yam le hai ta khoi thangoi de pen do wai ni ko na ji ja ana masi je khoi samane khoi president sro ta ga di khoi amju gi president sro pa ta ga khoi lu thok pa ta na tro khoi myam journalist myam ta samane khoi civil organization si ju dum kenam la ta ga di myam gi interest thabak to ba body ma public interest thabak to body ma da mi mana wa mai nga ta ga di then haibagi adu potu wai ne pram chau ge pick kera it doesn't matter khoi gi tong to to re hai potu le gi dam ni da aduna masi ji de ta seng na ha kan ji da issues me di loi le ni but issues sing se loi no putho ka ji da amana amada le tum ju na le ge le be su khoi no ji de ana mayam na hai ne khoi gi mai te kang bu je khoi gi yam phajaba probab amdi le khoi gi wai khu culture ga nam hai na do masi gi wai khu culture ji khoi to ga khoi gi Kairak culture hai tare ko Kairak si son aina paijara ge adum ko hat pigro mathak yob kan khitang paibiu yar ga di ai jung ta na ba hai na support cooperation symbiosis ko agi diplomacy sigum myam yob pot sing sida akhoi myam Kairak culture sorry Waikhu culture je muthat laga akhoi koi le ba issue myam se tanara kan sida phamin na kan sida we should hammer out a decision natra result ma logu damne akhoi mention pham ya na ta ka su ma ta ka su akhoi mention phamin na si akhoi choi is kai no akhoi tong is kai no haino public needs to come together miam pujun ma thau ta re aduga akhoi the way forward to the miam punna chamina ma thau ta na okay za yam phajai za yam phajaba akhoi opinion thambi alo silak pai ti che